Лучше мунньуом, уонна атыылаһыам. Кредиккэ киирбэккэбин эрээри. Ол оннук буолуохтаах диэн сыллаах үлэлиир буолуохпут. Хаһан даҕаны хаччы ордубат. Табун торговый центрга кэллибит. Манна биһиги Бүлүүтээҕи офиспыт баар. Киирэн көрөххөй. Оннооҕор куоракка, Дьокуускай куоракка маннык торговый центр суоҕа буолуо дии саныыбын. Apple Diamond зданиетыгар баргыт дии. Apple-ы кытта туох сибээстээххитий? Үһүс этээһигэр баар. Барыаххайыҥ. Этэрбэс радиота үчүгэйдик үлэлиир. Ньурбаттан эҕэрдэ! Кулун тутарга балаһыанньата бу курдук, сотору киэркэйэн наһаа үчүгэй дьиэ буолан таххыаҕа. Инфляция диэн тугуй уонна эһиэхэ биһиэхэ дуу хайдах дьайан үһүбүй? Инфляция буоллаҕына эстэбит диэн. Дьиҥинэн эстибэппит. Биһиги Ньурбаҕа 214 сылтан үлэлиибит. Бриллиантовый возраст диэн кулууптаахпыт. Бу кулуупка былаана аҕаһаастаах дьоннорбут кэлээччилэр кинилэргэ анааммыт 14 тыһыынча купон иин быһылаах. Баһам. Буолуо эбит. Харчынан эрэ буолбакка, сүбэннэн-аманнан көмөлөһүү диэн. Чахчы бу киһиэхэ наада эбит диэбит киһиэхэ тиийэн кэлэр. Лов студияҕа махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу помещение предоставляйдаабыттаргар. Манна кэлэҥҥит эһиги фотосессиялыаххытын сөп. Араас зоналар бааллар, локациялар бааллар. Туоһулаан Инстаграмҥа киирэҥҥит киилэр страницаларыгар, балаһаларыгар, Телеграмҥа аллараа описанияҕа баарга көрүөххүтүн сөп. Мин дьоммор үөрүүнү бэлэхтэ, кэлэр күн мичээринэн түмүктэ. Доролорун күндү Бүгүҥҥү биһиги дьыппыт Аргыс кредит кредитнэй компания. Тоҕо кинини талдым диир буоллаххына, Ольга Петровна бу иннигэр олорор. Ольга Петровна биһи билсибиппит ыраатта. Эрдэ буолла билсибитигэр биһиги үлэлэспиппит бииргэ миэхэ спонсор курдук выступайдаабыттар. Онтон кэлин буоллаҕына Ольга Петровна сэбилиин сиһилии кэпсиэҕэ, тоҕо миэхэ тахсыбытын. Ол гынан бэрдэттэн Аргыс кредит туһунан мин предложение эппитим. Давай эһиги туһунан улахан блог устуохха, эми дьоҥҥо интэриэһинэй буолуо, финансовая грамотность, хаччы хайдах эргиэрин, вообще дьон хайдах маннык хаччы мунньунуон сөбүй, иҥин туһунан интэриэһинэй буолуо диэммин. Дьэ, хайдах хаҕаламмытай кыратык? Оттон эн миэхэ эрийбитиҥ дии, хаҥа дьыл иннигэр эрийбитиҥ уонна Максим диэммин Европаҕа бараары миэхэ баҕас спонсор буолуҥ диэн көрдөспүтүҥ дии. Онно быһа гымматахпыт, ото биллэн турар маннык блогерство хайдыахтаах диэн санааттан эйигин өйөөбүппүт. Оннуттан ол кэнниттэн бу олунньу ыйга мин үөрэнэ олороммун арай иһиттэхпинэ Дьулустаан Иванов ыйытар эһи бу миигин хантан билэн кэллигит диир. Онуоха Улаана залга олорор 30 барыһын киһи бары Макс, Геликс Макс дииллэр арай. Бу аны миэхэ нүмэриҥ бар буолла дии. Ону ону теннистээт таһараас хоруйбутум. Ватсапка хоруйбутум. Ол пятница күн этэ, онтон биһи ааспыт нэдиэлэҕэ понедельникка уже көрсүппүт. Оннуттан бу уһулла дьабыт. Дьэ баар дии, түргэн хамсаныылаах диэн. То уже хайан кэллибит, спойлердаан эттэххэ, Ньурбаҕа уонна Бүлүүгэ баран кэллибит, баар филиалларын устан кэллибит. Дьэ, Аргыс кредит хайдах саҕаламмытай? 2014 сылга 25 кулун тутар 5 күнүгэр Центральный банк лицензиятын ылан, Аргыс кредит диэн ааттанан, кредитный потребительский кооператив курдук үлэлиэн баҕалаахпыт диэн биһи лицензия ылбыппыт. Бу лицензияны барытын биһиги халайааччыбыт, тэрийээччибит Будаева Елена Дмитриевна оҥорбута. Кини кини булан председатель правления диэн буолар. Аха, ол аата була дьоннор харчыны бырыһыҥҥа урдарыахтарын баҕарар интэриэстээх буоланнар, бу маннык кооперация курдук кооператив курдук оҥоһулуннаҕа дии. Онтон кооперация историятын көрдөххө, биһиги дойдубутугар Россияҕа 1865 сыллаахха олунньу 22 күнүгэр аан бастаан Рождественское диэн селоҕа устаав баттаммыт. Бу кооперация дьоҥҥо туохха туһалааҕый диэн. Холобура, хас биирдии нэһилиэнньэ олорор сиригэр баан баар буолбатах. Ол аата кини ким биир харчыга ким биир харчыга наадыйар, ону бу кооперацияҕа олохтоох дьоннор бэйэлэрэ холбоһоннор маннык туох оҥороллор. Общий котел курдук харчыга харчы биэрэллэр. Бу общий котелга харчы киирдэ, онтон бу харчы хайдах үлэли хайдах гынан үлэлиэхтээх буоллаа дии. Ол иһин бу киирбит харчыттан атын дьоннор иэс харчылаллар. Бу иэс ылаллар кинилэр барыһыннаах ылаллар. Аха, бу барыһыннаах ыланнар, бу манна бу ууруннубут ууруллубут харчыга барыһыны үрдээн биэрэр, оччотугар бу дьоннор харчылары сүппэт. Биһиги оруобуна инник же принцибинэн үлэлиибит. Биһиги сокуоммут федеральный закон 109 диэн нүмердээх. Бу сокуоҥҥа олоҕураммыт биһиги бу күн бүгүҥҥэ диэри ахсыс сылбытын үлэлии олоробут. Туох да ыйытарым суох хаалла ити. Туох баар ылан бардым кэпсээн кэбистим. Этэн кэстим да. Атын бааны кытта туох уратылааҕый чон? Атын бааны кытары ити нэһилиэнньэҕэ более доступный буоллун диэн, уонна былаана мин бааҥҥа барабын дуу, кооперативка барабын дуу диэн выбор баар буоллун диэн. Аха, биһиги үлэбитигэр оттон сахалыы саҥарар буоллахпыт дии. Биһиги Сахабыт сиригэр хас биирдии Сахабыт сирин олохтооҕо түөрү бары харчыттан куттаммаккалар, харчыларын сөпкө тыыраннар, биһи харчылаах эбиппит диэн биир эрэллээх буолалларыгар үлэлиибит. Ольга Петровна НВК-ҕа элбэхтик ыалдьыттаах буолаҥын ыла. 10 минут аҕабатыхтаахпын диэн. Let's! Да? Этээсти да бардым. Хэп, хорошо. Онтон процентная ставка диэн. Эти мин мин наһааннык үчүгэй буотахпын ити параларга диэбит курдук мин курдук дьоннор эмиэ баҕа бааргыт буолар. Ол иһин кинилэргэ туһайаан оннук ари боростуойдук аһаҕастык. Ити этэн аһарбытым курдук биһигини центральный банк контроллуур. Ол аата биһи центральный бааҥҥа отчуот ыытабыт, кинилэр хайдах биһиэхэ этэллэрин биһини сирдэтэммит ону үлэлиибит сөп. Ата билигин хаһы бырыһыҥҥыт? Биһиэхэ билигин хаамай табыгастаах хаамай табыгастаах хүрбэ үс бырыһыаннаах ставкалаах уурунуу договордара бааллар, программалара. Бу манна кылгас сроктаах 13 ый. Ол аата биир сыл уонна биир ый. Аха, киһи булаана договор арыйан туох эрэ ыһылыгар үлэлиэн сөп диэн. Онтон килиэннэр иһэҕэ кэлэллэригэр сүрүннээн ханнык кыһалҕалаах дьон кэлээччилэрий? Кыһалҕалар араас буоллаҕа дии. Араас кыһалҕалаах киһи кэлэр. Оттон холобура бу уурунуу дьаһагар көрөр буоллахха дьоннор оҕолоругар анаан хаччы ууруналлар, дьиэ-уот ылынаары ууруналлар, ханна эрэ ханньына барыа этибит диэн ууруналлар, массыынаҕа анаан ууруналлар. Онно бу манна бу мин бу мантыкайбын ситиһиэхтаахпын диэннэр ыйын ахсын хаччыларын эбэн истэхтэринэ кинилэргэ онно бырыһыаннара өссө элбээн биэрэр. Дьиэннигэр мустахха, холобура, мин бу дьиэбэр хаччым баарын билэр буллаҕым дии. Киһи психологията маннык мин карточкабар да буоллун, дьиэбэр да буоллун хаччым баар буолла, ол аатын баартын барыахтаахпын дии саныыбын. Ол оннук баар. Ол онно ол онтон куоттараннар биһиэхэ договор арыйдахтарына кинилэр мин манна уура хатабын, мин манна мунньабын диэн кинилэргэ эрэх санаа үөскүүр. Мин мантан ылбаппын диэн. Миэхэ манна биэриэхтэрин биэриэ уохтарын сөп диэн. Ол гынан баран олоххо араас буолар, киһи проблемалаах буолаана хайаан да тут кэлэн устуон сөп хаччытын. Финансовая грамотность диэн оруобуна тухпутугар кэллибит быһалаах. Аха, онно кэлэн эрэбит. Элбэх киһиэхэ хох буолуо. Хаха дьонугар үгүстээн эттэххэ, эмиэ үөрэнэ хатыыбын. Ол да буоллар ырханнык барар. Үөрэнэ хатаабытым уже хас да сыла буолла. Бу билин кэлин били ымпыгын чымпыгын бар туһурунар буолам. Ханнар расходу. Вот, онно курунуктаахпыт. Чого туһунан хайың да финансовая консультацияга биэрэҕит дуу? Биэрэбит аһаа. Мин былааны бу аргыс кредикка китинчэ унаҕа сылаах үлэлии кэлбитим. Ол онно кэлэрбэр мин эмиэ харчы эгэти. Бастаан аргыс кредикка клиент курдук этим хэп. Уурунуулаах этим, онтон бу уурунуубун билэр буоллаҕым дии бу үчүгэй тэрилтэҕэ хатарыйын диэммин, онтон миэхэ предложение киирбитэ, үлэлии кэл диэн, ону үлэлии кэлбитим. Ол кэлэрбэр буоллаҕына олох даҕаны хатаан хаччыбын аахпат киһиппин атаан хэп. Баар хаччым сразу бара турар диэбит курдук. Били хамнаскын лаҕан үс күнүнэн бүтэр диэбит курдук этэ хэп. Онтон балааны манна кэлэн бараммын личный финансовый план диэн таблица бар. Бу таблицаны уһуттаан көрбүппүт. Хэп, ону бачча дохуоттаахпын. Ото дохуоппар диэн ол аата мин дьиэ кэргэн буоллахпына мин кэргэним, онно мин хамнаһым иккиэн иккиэнэ киирсэр. Хэп. Онтон туран араас-араас семьялар бааллар буолуохтара дии. Холобура, оннук-маннык субсидиялар ыаллар бааллар, оҕолоругар пособиелар ыаллар бааллар, баҕар пенсиялар ыаллар бааллара буолуо, баҕар квартираларын сдавайдааннар дохуот оҥостор дьоннор бааллара буолуо, таксилаан хаччы оҥостор дьоннор эмиэ бааллар. Бу дохуоттара араас элбэх источник кэлэр буоллахтарына, бу маны дохуот өттүтүр көрөбүт. Ол кэнниттэн расход өттүн көрөбүт. Аны бу расходпут эмиэ категориялаах буолар. Ол аата олохпор анааммын мин олорор хаччыбын биир категорияҕа аныыбын. Ол олохпор анааммын диэн ол аһылыгым киирэр, ЖКХ-м киирэр, ипотекам киирэр уонна араһана кредиттэрим киирэллэр. Бу маны уоттуохтаахпын. Ол кэнниттэн чэ биһи бары онно-манна сылдьан аһыырбытын иинээ сөбүлүүбүт дии. Били хааман иһэн шоколадка тыалаһабыт, чэ биир күҥҥэ таксиннан барыам, баран иһэн кофе ылыам. Итинник итинник расход наһаа элбэх буолар. Ону була киһи маннык кыратык барыыбын дии санаан, онно улахаҥҥа уурбат. Ону былаана уоттаан көрдөххө, итинник бытаххай-бытаххай атыылаһыы атыылаһааһыҥҥа киһи отучча тыһыынчаҕа тиийэ хаччыны барыан сөп. Хэп холобура мин биэһин тыһыынча хамнастаахпын, 30 тыһыынча мунну баран хаалар. Ону була мин өйдөөбөппүн тоҕо маннык барарый диэн. Тоҕо ханы хуруна иликпин. Ону мин хурунуохпун наада. Ол иһин бу маннык онно туран оҕолордоохпут. Аны оҕолорбут хас чаас аайы улааталлар дии, хас чаас аайы потребностара улаатар диэбит курдук, ол аата кинилэр таҥастара-саптара. Аны туран эмпит-томпут, барыта итинник категориянан арахсан. киирэн хаалыахтаах үчүгэй баайдык. Ол аата мин доходум, холобура бу мин дьиэ кэргэним дохода орто халыбынан ыллахха 100 тыһыынча буоллаҕына, расходум 105 тыһыынча эмиэ буолуон сөп. Ол аата мин ханна эрэ аһара элбэҕи бараабыппын, ол мин маннык анализтыахтаахпын ол аата. Ол, ол анализтыырбар бу маннык таблицаны уһаттаан көрдөх. Киһи биирдэ уһаттаатаҕына уже төбөтүгэр маннык звоночек кэлэр. Ол таблицаны уһаттаан биэрэҕит? Уһаттаан биэрэбин. Бор босхо? Бор босхо. Кэлбит килиэҥҥэ бартыгар? Кэлбит килиэҥҥэ бартыгар. Онтон ол тоҕо оҥороҕут таблицаны? Оҥорон бараҥҥыт онтон ордугун бу аччаны уурунуоххун сөбүттэн сүбэлиигит да или хайдахтар? Хатаан маннык холобура дохуоттара уонна расходтара тахсыбат дьоҥҥо сүбэ биэрэбит. Или бу туох киһи туох талааннааҕый, ол, ол талаанын хайдах гынан кини дохуот оҥостуон сөбүй диэн, эбэтэр бу ыйдааҥы расходтарын хайдах аччатыан сөбүй диэн. Холобура дьоннор токуйдаабакка эрэ били күнээйи рестораҥҥа аһыыр дьоннор бааллар. Мин типа бараммын рестораҥҥа аһыам, оччоҕуна типа дьиэбэр аспын астаабаппын иин диэбит курдук. А на самом деле били оптом атыластахпына мин өр, өр кэмҥэ аһыыр буоллаҕым дии. Ону били бэйэҕин дисциплинируйдаан көрдөххүнэ Сахар. сахар буолбатах гречка иитигин да итинник итинник кэмҥэ били маннык даже били маннык киһи саарыстанан токуйдаан олордоҕуна кини били ыйдааҥҥы менютунан нэдиэлэҕэ меню оҥоһуннаҕына кини ол оннук продуктытын ыластаҕына киниэхэ выгоднее буолан тахар. Ити аата итинник чэ бастаан кэлбит клиеҥҥэ итинник ЛФП ЛФП диэн ааттаах личная финансовая консультация финансовый план диэн. Ол аата ону хаттаан көрдүбүт бу клиеммыт хаччы уурдарын сөбөбүт диэн баһаардыбыт. Ол аата кини бу уурдаран сөптөөх буоллааны кини бу ыйаайча ордорумук хаччыта хэттэлии тыһыынчаны ыйаайы ууран иһиэн сөп буолан таххар. Ол аата кини бу хэттэ тыһыынчаны ыйаайы ууран истэҕинэ, ол аата биир сыл иһигэр хас сумманы мунньан таһаарарын көрөр. Ол суммаҕа барыһына биллэр. Оччотугар буоллаҕына киниэнэ тугу эрэ ылыныахпын сөбөбүттэн санаа кэлэр. Уонна били бэйэтин бэйэтин бодотун өрө өрө тардынан уже мунньунарга тухтур били сылланар буоллаҕа дии. Хэп. Онно буллаана биир хаама интэриэһинэй баар. Мин уурунуубун били маннык диэн баар. Мин үлэлээтим, хаччым маннык дьоннор өссө маннык диэччилэр. Ата хамнаһым кэллэҕинэ уурунар буолуом, хаччым ордуннаҕына уурунар буолуом дииллэр. Хаһан даҕаны хаччы ордубат. Хаһан даҕаны ордубат, хэп. Ол иһин ордорун курдук мин хамнаспын ыллым, хамнаспын бастакы күммэр ыллым, чэ хонноруохпун сөп дии, бile хаччы миҥэ түстүм иин диэн. Оччоҕуна ол ылан бараммын мин 10 бырыһыанын уурунуулаах буоллахпына, ол онно ыыттахпына, мин аата бэйэм бэйэбэр төлөөтүм диэн буолар. Мин бэйэм бэйэбэр бастаан төлүөхтаахпын диэн санаа кэлиэхтээх. Ол аата финансово грамотнай киһи буоларга чугаһаан эрэбит диэн буолар. Ньурбаттан эҕэрдэ! Биһи бу бөөлүүн хасарда хасардайынан кэлэммит бу офиспытыгар кэллибит. Офиспыт аадырыһа Советская 74 диэн бу кулун тутарга балаһанньата бу курдук үлэ бара турар. Сотору кэркэйэн наһаа үчүгэй дьиэ буолан таххыаҕа. Чэ киириэххэйиҥ. Бу манна биһиги хаҥа дьылын көһөн кэлбиппит. Ол иннигэр Христофор Христофор Максимов аатын уулусса олорбуппут. Киирээти кытары бастакы хаҥас аҥа киирэбит. Оччоҕуна манна биһиги Аргыс кредиппыт Ньурбатааҕы филиалын үлэһиттэрэ олороллор. Билигин кырдык билиһиннэриэхпит. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын. Биһиги бу Ньурбатааҕы офиспыт салайааччытыгар Людмила Егоровнаҕа. Дорооболоруҥ. Мин Людмила Егоровнабын. Биһиги Ньурбаҕа 2014 сылтан үлэлиибит. Бу сыллар тухары балтараа тыһыынча Ньурба олохтоохторугар көмөлөһөбүт. Биһиги клиеннарбыт чааһынай дьоннор уонна урбаанньыттар. Урбаанньыттар бизнес сайыннарар уонна оборотнай средстволарын эргитэр сылтан биһини кытары мэлдьи үлэлэһэллэр. Уонна нэһилиэнньэ уурунуу харчытын мунньар, харыстыыр уонна үлүннэрэр сыалтан биһиэхэ үгүстүк кэлэллэр. Маннык мунньаннар массыына атыылаһаллар, дьиэ атыылаһаллар, оҕолорун үөрэтэллэр, мал-сал атыылаһаллар уонна пенсионердар сиэннэригэр харчы ууруналлар. Биһиги клиеннэрбитин мэлдьи үөрэ-көтө көрсөбүт, аһаҕастык истиҥник кэпсэтэбит, араас боппуруостарын быһаарсарга мэлдьи кыһаллабыт. Клиеннэрбит биһигиттэн үөрэн-көтөн, сыалларын ситиһэн баралларыттан үөрэбит уонна куруук оннук буоларыгар кыһаллабыт. Баарын били кэпсээн таһаарбытыҥ дии, икки хайысханан иһилүүлүүгүт диэн клиеннэргитте. Ити туһунан маннык биир-биир үчүгэй байтыгар иһиэххэ. Аха, сөп ити биһи икки хайысханан үлэлиибит эп. Ол аата дьоннор биһиэхэ бырыһыҥҥа харчыны уурдараллар. Ол кэлбит харчыны биһи атын дьоннорго иэс биэрэбит. Хэп ити бастакы улахан заемщиктарбыт ити ЭПЛ компания франчайзилара буолаллар. Ол аата кинилэргэ анаан кэлбит харчы ити ЭПЛ Якутский бриллиант диэн программанан кэлбит харчы бу ЭПЛ франчайзиларыгар эрэ барар. Хэп. Онтон атын кэлбит харчыны биһиги биһиги былаана атын дьоннорго биэрэбит. Ол аата урбаанньыттар буолуохтарын сөп, физическэй лицолар буолуохтарын сөп, эбэтэр материнскай капиталлаах сертификаттаах дьоннор дьиэ туттуохтарын баҕарар буоллахтарына, биһигиттэн эмиэ иэс харчылыахтарын сөп. Бу материнскай капитал сууматынан. Ол аата биһиги уурунууга элбэх программалар бааллар. Срога да уохтар бааллар, сроктаахтар да бааллар, үс таһыллаахтар бааллар, биир таһыллаах баар, икки таһыллаах баар. Бу маны барытын киһи сыалыттан тутулуктаах буолар булаажы. Бу мен холобура мен бу икки сылынан маннык тугар иһитиэхпин баҕарабын диэтэҕинэ, ол аата биһи киниэхэ уоттаан биэрэбит, оччону кини бэйэтин доходуттан ылан арыттаран ууран истэҕин ахсын кини ол икки сылынан хитиэхтээх сыалын хитиһэр, ону таһынан ол хитиспитин кэнниттэн киниэхэ бырыһыана биллэр үсү. Чэ, маннык чэ хыппарынан этиэххэ дии. Хыппараннан. Чэ, 500 тыһыынча билигин уктум, һэ? Уонна чэ, икки уонна үс сылынан төһө буолар дии? 500 тыһыынчаны биһиги билигин түргэн баайда хуоттум, 500 тыһыынчаны былаана хүрбэкки барыһынаахха буолбут дии. Хүрбэ үс диэбэтаҥ да? Хүрбэ үс, хүрбэ икки уонна хүрбэ үс, хүрбэ үстээх он үс ый. Хүрбэ иккилээх икки сыл. Хэп, ол иһин хүрбэ иккилээххэ төгүллүүбүт. Хэп, маны буола төгүллүүбүн, хэттэ үс сүрбэ. Эн 500 тыһыынчаны уктаххына, икки сылынан хүрбэ икки бырыһын годовой ставканан 216 тыһыынча 916 хоккуйалаҕын. Эби. Эби. Бу 500 тыһыынчаҕар эр. Эбиллэн таххар. Онтон үс сылынан? Аха, үс сылынан, билин эмиэ оттуохпут. Так, үс сылга тыһыынча аҕуон күн бар. Үс үс сүбэ биэс тыһыынча үс үс өттөн тоҕус сокуобай биллэр. Хытан эрэн. Халлаанта кэлэн түһэр. Аны бу барыһын хантан кэлэрий диэ. Бу барыһын ити эппитим курдук уурдубут элбэх киһи хаччы уурда. Бу элбэх киһи хаччы уурбутун биһиги атын дьоннорго иэс биэриэхтээхпит диэн. Бу иэс биэриэхпит иннигэр былааны биһиги эмиэ араана продукталар бааллар. Иэс ыларга да зарплаты, там потребительский да миллиона, юрлицам индиан итинник араана программалар бааллар. Ону эмиэ көрөбүт. Бу хас биирдии кэлбит киһиэхэ аны иэс биэрбэппит. Хэп, дойдахана биһиги урдарааччыларбыт иннилэргэ улахан эппиэтинэстээхпит, кинилэр хаччылара хайаан да төннүөхтээх диэн. Ол аата биһиги иэс биэрэр дьоннорбутун барыларын үөрэтэбит. Кредитнэй историяны хайаан дааны көрөбүт. Хэп, биһиги кредитнэй историяны Национальное бюро кредитных историй диэн сайтка көрөбүт. Ону таһынан арааһына ити били иэстээх дьоннор баар буолаллар. Бу иэстэрин биһи УФССП диэн сайтка көрөбүт. Холобура, бу сайтарга иккиэннэригэр кини бу туоҕара иэстээх сылдьар эбит буолааны биһи бу киигэ аккаастыыбыт. Бу уна били нуччалыы таха цель не всем выдать, цель выдать качественно диэн. Ол аата бу хатаан төлүүр кыахтаах киһини көрөбүт, ол бастаан кэлбит киһи бу иэс ылыан баҕарар киһини эмиэ үөрэтэбит. Холобура, кини доходун расходун эмиэ көрөбүт, кини доходуттан хас хаччы ордорун диэн көрөбүт, ону бу ордор хаччыттан кини Таһатаан төлүө дуһуохту диэн баһарабыт. Били хайачылар диэ кредит ыла бараҕан, чэ улахан бааннарга диэбит курдук да. Олар аккаастыыллар, уну ол кэнниттэн иһихэн кэлэр дьон баар буолааччы да. Бааллар. Ата бирээдигит. Атын уну көрөп по историяларын. Кини хомойуох иһин биһи дьоннорбут маннык мин билин лучше бараммыт кредит ылам, онтон төлүөм диһанылар. Онньу гынанна били маннык кыракый-кыракый кредит ылан кэбиһэллэр, ону маннык ынырык улахан долгуо яма киирэн хаалаллар. Кредиттэн кредит. Кредиттэн кредиккэ анан тукайдара ыарыы курдук буолан хаалар. Ол оннук оннук ыарыы буолбатын диэн биһи кинилэргэ ти мунньарга үөрэтэ сатыыбыт. Холобура мин лучше мунньуом, онно атыылаһыам. Кредиккэ киирбэккэбин эрээри. Ол оннук буолуохтаах диэн сыллаах үлэлиир буолуохпут. Ол хайдах үөрэтэҕитий? Туора тэрээһиннэри оҥоробут дуо? Тэрээһиннэри эмиэ оҥоробут, аха. Ол курдук 2018 сылтан биһиэхэ «Школа успешных людей» диэн оскуолалаахпыт. Бу манна биһиги Сахабыт сиригэр, Дьокуускай куоракка ситиһиилээх эдэр урбаанньыттары эбэтэр урут-уруккаттан үлэлии сылдьар урбаанньыттары ыҥыраммыт кэпсэтиннэрэбит. Бу кинилэр булааны бу хайдан эрэр, бу хаҥа үүнэн эрэр көлүөнэлэргэ кинилэр үчүгэйдик баһаран биэрэллэр. Хайдах аҕалаабыттара, туох ыарахаттары көрсүбүттэрэ, тугу гынаннар маннык билиҥҥээҥ ерүлүһи дьалларын ньимартын чөбүтэ кэпсиллэр. Ото уонна ти хаамай главнай сүрүн туохпут киэн туттуубут диэн буолар биһиги авторскай финансовый курспут. Аха, бу курска буллаанах ким баҕалаах үөрэниэн сөп. Бу манна 11 урок устата, бу 11 урок видеозаписка барар. Аха, онно бу видеозапиһи көрөллөр, онно WhatsApp группаҕа куратордаахтар. Бу куратор кинилэри кытары үлэлэһэр, дьиэ үлэлэрин бэрэбиэркэлиир, дьиэҕэ үлэ биэрэр, ону булаана хас биирдии киһи эппиэтинэстээхтик сыһыаннастаҕына кини толкуйдуура уларыйа хаалар. Ити курс сыаната хаһан? 2 тыһыынча кимээх. Бар оҕода, 10 урокта. 11 урок. 11 урок. Продолжительность төһөнүй? Оттон киһи скороһаттан тутулуктаах буолла. Бу 11 уруога эн бүтэриэххэр диэри үөрэнэҕин. А, биир видео холобура. А, биир видео 15 сүбэчи мүдэлэх. Ээ, баш идея. Сүбэбит. Киһи хантан элбэх дигинэн аатыах. Биир чаастаахтарга олох көрбөккүн даҕаны диэбит курдук обратный связь тем более хук булай. Ити авторскай курспут буолар, но ити ким үөрэниэн баҕалаахха бараларыгар ыҥырыам этэ. Кырылас кумахтаах Бүлүүттэн эҕэрдэ! Биһи бүгүн бу торговый Табун торговый центрга кэллибит. Манна биһиги Бүлүүтээҕи офиспыт баар. Киирэн көрөххөй. Биһи бу дьиэҕэ киириэхпитин нигэр өр баайка түспүппүт. Онно бу наһаа үчүгэй кып-кыраһыаба дьиэ киирбиппититтэн наһаа үөрэбит. Онно билигин бу манна иккис офиспыт баар буолуоҕа. Бу табыгастааҕа диэн наһаа үчүгэй эскалатордаах уонна аныгылыы оҥоһуулаах оннооҕор куоракка Дьокуускай куоракка маннык торговый центр суоҕа буолуо дии саныыбын. Наһаа үчүгэй оҥоһуулаах дойду эбит. Баран көрүөххэйиҥ. Бу ман бу өттүнэн бардахха ол икки сааҥҥа биһиги офиспыт баар. Дьэ, бу маннык курдук сырдык киэҥ офиска биһиги кыргыттарбыт Бүлүү куорат олохтоохторугар анааннар үлэлииллэр-хамсыыллар. Ол туһунан билигин сиһилии Мария Дмитриевна кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн мин Мария Дмитриевна Сердцева диэммин Бүлүүтээҕи офис салайааччытабын. Биһиги офиспыт 2014 сылтан үлэлии турар. Үлэһиттэр үспүт Александра Валерьевна Яковлева менеджер, консультант, Уонна Лариса Валерьевна Птицына кассир-менеджер. Уонна үс агеннардаахпыт Кыргыдайга Сайылык нэһилиэнньэтигэр Горнай улууһугар Туобуйа нэһилиэгэр Үөһээ Бүлүүгэ ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Түгэнинэн туһанан биһиги коллективпытыгар атын нэһилиэнньэттэн агенныан баҕарар дьону ыҥырабыт. Биһиги сүрүн миссиябыт дьоҥҥо үп-харчы өттүгэр көмөлөһүү диэн буолар. Пайщиктар биһиги өҥөбүтүнэн туһананнар туох баар ыра санааларын толороллоругар биһиги көмөлөһөбүт. Ол курдук займ ыланнар уонна бырыһыаҥҥа харчы уурунаннар араас сыалларын ситиһэллэр. Чуолаан материнскай капитал сертификаттаах дьоннор биһиттэн займ ыланнар саҥа дьиэ тутталлар эбэтэр квартира атыылаһаллар. Туһанар дьон пайщиктарбыт махталлара үгүс. Биһиги онтон үөрэбит уонна куруук көмө буоларга кыһаллабыт. Үтүө күнүнэн YouTube көрөөччүлэр. Мин бу Аргыс кредити 2014 сылтан Мария Дмитриевна аан бастаан тобун маҕаһыыҥҥа үлэлиир таххана кэлэн рекламалаабыта. Онно онтон ыла мин кинилэргэ пайщикпын, постоянно кинилэртэн иэс ылабын, кредит ылабын. Аха, олус үчүгэй. Кине биир паспордаах кэлэбин уонна постоянно көрдүүр суммабын ылабын. Билигин өссө үчүгэй буолла биһиги бу тобун маҕаһыыҥҥа манна тэҥҥэ үөһэ кэлбиттэригэр мин олус үөрбүтүм. Тоҕо диэтэххэ наадыйдым даҕаны. Бу аргыс кредиттэрин бэйэбит үлэлии сирбитигэр бааллара миэхэ олус удобнай. Мин бу аҕыс сыл мэлдьи кинилэри кытта алтыһан кэлбиппиттэн олус махтанабын кинилэргэ. Кинилэр обращениелара олус үчүгэй, киһи наадатын олус өйдүүллэр уонна бырыһыаннара даҕаны үчүгэй дии саныыбын. Мин бу Аргыс кредит диэн тэрилтэҕэ үс сылтан орто онно Пенсиябыттан ордор туһу уурунан кэлин баҕар массыына ылыам диэммин бэйэм санаалаахпын. Оннук. Уонна манна тоҕо сылдьарым диэн манна киһи киһи быһыытынан холобура эйэҕэстэр суохтар үчүгэйдик кэпсэтэллэр оннук. Уонна оттон тугун бырыһыанын да ол курдук сөбүлүүбүн. Холобура атын туохтар бааллар Манна алмаас эргиэннэр бааллар ол ыйыттахпына аҕыс эрэ бырыһыан дииллэр хаамыы үрдээбитэ буолла курдук буолла. Оннук манна буолла билигин уже үрдэ үс бырыһыаҥҥа тиийдэ буолла. Мен билигин токуйдаатым һэ. Туох диэн туха кэллим. Түмүк түмүк буолла дэтэн билигин хана маны хана килде. Холобура дьон бар хачытын били запасной хачытын бартын урбакка эрэ ол онтон аҥарын диэбит курдук эһиэхэ ууран сөп. Аҥарын атыннык үлэлиитиэн Оннук гынан сөп. Оннук дьон кэлээччи элбэх да статистиканы оҥорон көрбүккүт. Оттон араана дьоннор кэлэллэр. Оннук дьоннор эмиэ бааллар. Били маннык этэллэр дии поговорка «Не храните яйца все в одном месте» диэн. Итинник поговорка наһаа бассарбы манна хэп. Биһи булаана итинник элбэх буоллахтара дии. Харчыны ууруон сөптөөх ирдэр. Ол онно били выбор баар буоллун диэммит биһиги бу маннык үлэлиибит. Ону барытын аҕалыҥ диэбэппит хайаан даҕаны. Ким ким итэҕэйэр, ким эрэнэр, кини кэлэр. Хэп. Итэҕэйбэт дьоннор кыра-кыраттан аҕалыллар. Аха. Ону мин бэйэм биир ийэни оннук консультациялаабытым. Бу ийэ буллаҕына оҕото оскуоланы бүтэрээр сылдьар этэ. Аны кыыһа Питергэ үөрэнэ барыан баҕарар этэ. Ону мин бу кыыспар оскуоланы бүтэриэҕэр диэри өссө икки сыл баар этэ. Бу икки сыл иһигэр хайдах ханаммын хаччы мунньуохпунуй сөп диэн бу маннык ити личный финансовый план оҥорбуппут. Уонна бу хастыыр оһоккуобайы ууран истэҕинэ, кини бу оҕото барарыгар бачча хумалаах буолар диэн бу ийэ 105 тыһыынчаны мунньан таһаарбыта. Оҕото бүтэрэригэр. Чаны займ туһунан. Уурунуну кэпсээтик буолаах, аны билин займ хайдаҕай? Ото займ хаама үчүгэйэ диэн кини дифференцированная платалаахат. Ол аата быраһыанан быраһыаның хас төлөөтүҥ ахсын кыччаан иһэр. Хэп. Араһаны программалар бааллар, отут да күннээхтэр бааллар, алтуон да күннээхтэр бааллар, тоҕуһун да күннээхтэр бааллар. Уонна хаамай уһаабыт срога билигин биир сыл. Ол аата бу срокпуттан уонна суммабыттан тутулуктаах буолар тугум суммам ставката. В среднем 36 бырыһыан иин буолар годовой ставканан ыллахха. Дифференцированная диэри бастакы суммата үрдүк, онтон аа кычаан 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 иһэр. Онтон любой срокка кэлэн сабыахха сөп. Аха, онно буллаана ото били аныгы да илдэ буллахпыт дии. Ол билин барыта интернет базханы хайдан турар кеме буолан буоларын быһыытынан сайтпытыгар личный кабинет бар. Бу личный кабинетка хас биирдии клиент регистрацияланан баран кини бу хас займы төлүөхтээҕин, хас урунну оҥорбутун барытын көрө сылдьар. Уонна ол сайттан же любой картаттан оплататын ыта олорун сөп. Уонна Сбербанк онлайн өҥө эмиэ ыытыахха сөп. Оччоҕуна били офиска кэлбэккэ эрэ. Кэлбэккэ эрээри. Аха, уонна былаана 2021 сыллаахха биһиги Android платформатыгар приложение оҥорбуппут. Бу приложениенан туһананнар эмиэ инник били операцияларын оҥоруохтарын сөп. Айфонга хаһан тахсар? iOS-ка диэ. iOS-ка буоллаҕына үлэ бара турар. Это билигин хааччахтаах кэм буолла дии, төһө оҕустуный? Туох эрэ хаттары билигин биэрэрий? Ити буоллаҕына ити хааччах дьон психологиятыгар охсубут сөп. Оннук тиэнтэмэтэ, а так биһи тэрилтэбитигэр ити хааччах хайдах таан хатаан охсубат, тойдаххана биһиги саха сиригэр үлэлиибит. Хэп. Саха сиригэр үлэлиибит, хоккуобайынан үлэлиибит. Биһиги тэрилтэбит туох даҕаны акцията да, облигацията даҕаны суох. Ол аата биһиги хас биирдии пайщикпыт биһиги владелецпыт буолан таххар. Бу уурдарыылаах пайщик, ол аата клиент. Бу кини биһиэхэ инвестор курдук көстүөн сөп даже. Бу манна кэлэн укта, ол аата биһи бу биһи бу кэлбит хаччыны биһиги бу үлэһиттэр функциябыттан маннык хөпкө займ биэрэн төптөрү бу займы төптөрү ылан бу баларга обеспечивайдыыр функциялаахпыт үлэһиттэр бары. Хэп ол иһин буллаана хайдах даҕаны ити санкция биһиэхэ хайдах да дьайбат. Доллар суох. Хоккуобай эрэ бар. Доллар түһэн эрэр бат сибили. Түһэн эрэр. Бик хас болбут. Аҕыс сэтэ да. Түһэрэ үчүгэй. Тоҕуһун этиллэрэ күн аҕыс сэтэ. Тоҕуһун сэтэ дии ааспыт ааспыт нэдиэлэҕэ. Ата экономикатын биһи дойдубут хаһан кризис оҕолорбута хин бир кризистанар. Биһи Россияҕа олоробут тутта хайдах хана биһи баай улахан дойду буоллахпыт дии. Биллэн турар дойдулар биһи хамсыыралар бу. Дьонтон билигин айманалар ханде там дефолт болу, инфляция болу диэн. Инфляция диэн тугуй уонна эһиэхэ биһиэхэ дуу хайдах дьайан үһүбүй? Инфляция хас биирдии хас биирдии киһигэ дьайар. Хэп ити аата буоллаҕына биһиги дойдубутугар рынокка хаччы эргиирэ. Хэп ол аата кумааҕы хаччы буоллун, монета хаччы буоллун наһаа элбэх эргийэ сылдьар. Хэп ол эргийэ сылдьарын били аһара элбээтэҕинэ сыана үрдээн биэрэр. Били хаччы таҕайаан биэрдин диэн баланс оҥоруохтаах. Инфляцияны холобура маннык быһаарыахха сөп. Бу мин холобура сыл хаҥатыгар тохсунньу маҥнайгы күнүгэр 100 000 хокуобайдаахпын. Ол аата мин бу 100 000 хокуобайга наһаа үчүгэй табаар ылыахпын сөп. Эбэтэр тугу эрэ ылыахпын сөп дии. Отут биирис ахсынньы 31 күнүгэр бу 100 тыһыынчам тоҕуон тыһыынча булаалар. Ол аата мин бу 100 тыһыынчабын инфляция сиэбит диэн буолар. Хэп ити инфляция ый аайы, күн аайы буола турар. Ону булаана дьоннор наһаа буккуйаллар. Инфляция буллаҕына эстэбит диэн. Дьиҥинэн эстибэппит. Хэп, ону просто былаана били хөптөөхтүк хаччыбытын туһанаммыт, бу маннык барыһыннаах ирдэргэ уурдардахпытына биһи хаччыбытын, бу 100 тыһыынчабытын сыл аҥарыгар бу 5 сыл иһигэр сиэбэтин диэммит, маннык уурдахпытына биһи хаччыбыт наоборот хытан эрэ үлэлиэхтээх, уонна эбиллэн хаалыахтаах. Оччо инфляция иһиниллибэт. Таах мээнэ дьиэҕэ хатта кини иһиниллэн хаалар. Чет четко атыылаатыҥ батта. Биһи билигин Аммосово 18 дьиэтигэр кэлэн турабыт. Биһиги манна аан бастаан 2014 сылтан арыллыахпытыттан офистаахпыт. Офиспыт нөмерэ 3 дробь 4 диэн барахайын. Маннык бэлиэлэрдээх киһи көрдө даҕаны муммакка эрэ таххар. Онно бу манна киирдэхпитинэ биһиги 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 консультаннарбыт Петр, Лариса уонна Анна кинилэр бу 2014 сыл арыллыаҕыттан аан бастакы үлэһиттэрбит буолаллар. Кинилэргэ итэҕэйэннэр биһиги пайщиктарбыт бука бары бу офиска сылдьаллар, сылдьа үөрэммиттэр уонна бу манна баар оҕолорбут биһиэхэ оҕолорбут диэн ааттыыбын кинилэри, тоҕо диэххинэ кинилэр биһиэхэ оҕолорбут буолаллар, оҕолорбут тэҥэ дьоннор буолаллар, онно кинилэр хас биирдии пайщикка кэлбит киһиэхэ эмиэ хас биирдии офиспытыгар курдук кинилэр сыалларын-соруктарын билэннэр, кинилэри кытары сыал-сорук турарга үөрэнэннэр, кинилэри кытта тэҥҥэ сбережение арыйаллар эбэтэр займ договорун оҥороллор. Дьоллоох Дьокуускай куоратын эҕэрдэ! Биһиги бу бүгүн Ойуускова 4 аадырыска баар офиспытыгар кэлэн турабыт. Биһиги офиспыт бу ЭПЛ маҕаһыын дьиэтигэр баар, үһүс этээһигэр баар. Барыхайыҥ. Бу офиспыт үһүс этээскэ баар, Кирилл үһүс дии, үһүс этээскэ баар. Кириллиэс, Лива суох, ол иһин бу манна кэлэр дьоннор кырдьыктыы туруорунан тураннар кэлэллэр диэн биһиги ханалыыбыт. Туойахана үһүс этээскэ диэри хатыы таххахха диэтэххэ арыт ыарахан оҕус буолар, ол гынан баран кэлэр дьоннор кэлэллэр, ону кинилэргэ наһаа махтанабыт. Манна бу Apple историята суруллан турар, хайдах хаҕаламмыта, ким хаҕалаабыта, бу картаҕа ханна ханнык ханнык дойдуларга маҕаһыыннара бааллара көстөр. Бу Петр Степанович хайдах үлэлиир көстөр. Аха. Бу манна так уонна буллаҕына хаамай киэн туттар хаамай киэн туттар алмаастара Пылающий лед диэн ааттаах. Бу кини маннык үрдүттэн көрдөххө аҕыс стрела курдук, онтон кэнниттэн көрдөххө аҕыс сүрэх курдук таастаахтар. Бу кинилэр бэйэлэр айан таһаарбыт таастара, бу манан кинилэр наһаа киэн туттар таастара. Бу былааны Петр Степанович Федоров ыҥырыыта дьон сэргэҕэ хас биирдии саха хас биирдии аан дойдуга олорор киһи бриллиант таастаах буолуохтаах диэн ыҥырыылаах. Биһи офис манна бар. Бу офиска биһиэхэ менеджердэр баалар, кинилэр хас биирдии кэлбит пайщигы кытары үлэлэһэллэр. Ол курдук хас биирдии киһи сыалын-соругун билэннэр, кинилэргэ аналлаах программалары таланнар, уурунуу договорун арыйаллар эбэтэр иэс харчы договорун оҥорон биэрэллэр. Бу манна олорор Клавдия, Виталий, Дария кини буоллааны биһиги үлэһиттэрбитин хайдах үлэһиттэр кэлиэхтээхтэрин көрө таба көрөн кинилэргэ анаан биллэрии суруйан кинилэри кытары кэпсэтии ыытан кинилэри үөрэттэн хас биирдии үлэһити маннык олордон үлэҕэ ылар киһибит буолар. Онтон бу Мария буолааны биһиги үлэбит хаачыстыбатын хонтуруоллуур. Кини ол аата биһиги пайщиктарбытын кытары үлэлиир уонна хас биирдии үлэһит хайдах үлэлиирин эмиэ хонтуруоллуур киһибит буолар. Аха, алгыы бардаха ол онно иһиддьэ биһиги юристарбыт бааллар уонна бухгалтериябыт баар. Ол аата биһиги бухгалтерияларбыт диэннэр кинилэр хайдах үлэбит бара турарын барытын көрөллөр, истэллэр. Отчет буоллун, туох буоллун чисто барытын кинилэр оҥороллор. Кинилэр биһиги тэрилтэбит безопасноһын обеспечивайдыыр дьоннорбут буолаллар. Бу залга биһиги пайщиктарбытын анааммыт пандемия иннинэ арааһына тэрээһиннэри оҥорор этибит. Ол курдук «Школа успешных людей» диэн проекпытынан манна биһиги хас чэппиэр ахсын семинардары ыытааччыбыт. Ол курдук «Бриллиантовый возраст» диэн аҕам хаастаах дьоннорбутун аналлаах кулууптаахпыт. Ол кулуупка эмиэ манна тэрээһиннэри ыытааччыбыт уонна арааһына семинардары, көрсүһүүлэри ыытааччыбыт. Били маннык, онтон бу манна биһиги хас сарсыарда ахсын кэлэммит манна планеркалыыбыт, үлэбит хайдах барыахтааҕын барытын толкуйдаан, суруйан, онтон ол былааҥҥа киллэрэммит, онтукабыны ситиһэргэ кыһаллабыт. Apple Diamond зданиетыгар баргыт дии. Apple-ы кытта туох сибээстээххитий? Бу 2017 сыл саҕаланыыта олунньу ыйга Аргыс кредит уонна Apple компания договор түһэрсибиппит уонна күн бүгүнүгэр диэри үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Үлэлэһэргит хайдаҕый? Уонна үлэҕит маннык силбэһиитэ хайдах үлэлэһэрий? Бу уопсайынан бу Apple Diamond уонна Аргыс кредит компания. Бу проект оҥорбуппут тэҥҥэ. Бу проект сыала-соруга диэн Саха сирин олохтоохторо кыралаан харчы уурунан бэйэлэрин баҕа санааларын олоххо киллэрии буолар. Ол проекта Аха. Ол чэрчитинэн Якутские бриллианты Apple диэн урунуу программата оҥоһуллубута. Ол программанан киирбит хас биирдии холкуобай бу Apple компания көмүһүнэн, бриллианынан мэктиэлэнэр сурук баттаспыппыт иккиттэн. Нэһилиэнньэттэн киирбит үп-харчыны Аргыс кредит, Apple Diamond франчайза гранщиктарыгар, ювелирдарыгар үлэлэрэ сайдарын туһугар, атыылара кэҥиирин туһугар займ көмөтүнэн улахан кыах биэрэр. Apple компания Россияҕа эрэ буолбакка, Казахстаҥҥа, Кыргызстаҥҥа, Канадаҕа, Австрияҕа, онтон да атын өссө тас дойдуларга элбэх ювелирнай салоннардаах. Бу Сахабыт сирэ бриллиана аан дойдуга биһирэбил ылбытыттан олус киэн туттабыт. Ол онно Аргыс кредит өҥөтө баарыттан олус үөрэбит уонна астынабыт. Мин дьоммор үөрүүнү бэлэхтэ, кэлэр күн мичээринэн түмүктэ. Аргыс кредиттэн эһиэхэ кэлбиккит диэн эргэтигэр очоҕуна өссө бу туоһулаан турар маннык тарбахха ааҕаххайын туох эһиги бонустардааххытый? Ото биллэн турар биһиги этэн этэн аһардым дии биһиги бу уурдарааччылар уонна заемщиктар кэллэригэр туох буолабыт? Били связующее звено буолабыт. Ол связующее звено буоламмыт биһиги бу дьоммутугар туһалаах буоллун диэммит кинилэргэ анаан сылга иккитэ улахан розыгрыш оҥоробут. Бу розыгрышпыт урут 100 тыһыынча буолар этэ приһа. Билигин булаан бу хайыҥҥы ыһыахха анаммыт розыгрышпыт главное приһа 105 тыһыынча буолан турар. Атын призовой фонун суммата 100 тыһыынчалаах буолуохтаах. Ол аата биһи ол 100 тыһыынча иһигэр атын дьиэҕэ-уокка туттуллар киһи били олоҕор күннээҕи олоҕу туһанар маллары-саллары оонньотооччубут. Кыһыҥҥы розыгрышпыт эмиэ оннук же буолар, ол аата кыһын диэн хаҥа дьыл иннигэр оҥоһуллар. Ол иккардытыгар буоллаҕына үс күннээх беспроигрышный розыгрышты оҥорооччубут. Ол аата бу мин кэллим, договор баттастым, отутадымна приз ылан сүүйэн бардым диэн. Дьоннор наһаа үөрэллэр. Ити розыгрышка ким кыттарый? Уонна туар браблалаах инду? Оттон уурдарылаах дьоннор баар договордарыгар эбии харчы ууруохтарын сөп. Эбэтэр атын договор арыйыахтарын сөп. Оччоҕуна кинилэр бу холобура бу 105 тыһыынчалаах розыгрышка кыттар буоллахпына, мин 30 тыһыынчалаах договор арыйыахтаахпын. Уурунуу договора, онтукайбын эбэтэр баар договорбар эбэн биэриэхтээхпин, оччоҕо купон ылабын. Хас 30 тыһыынча ахсын биирдии купон ылан иһэбин. Шанс төһө улаханый? Ол 105 ҥа төһө элбэх киһи кыттааччыный? Ол элбэх буолла. Бу мантагайбыт бу билигин бу кулун тутартан хааланна дии. Ол аата бэс ыйын 30 күнүгэр диэри буолар. Ол аата бу бу өссө даҕаны үс ый баар дии. Бу үс ыйыгар кэлэннэр харчылаах, өтө бile харчыларын эбэр дьоннор хас купонунан ойнотооччубутуй? 14 тыһыынча купон иин быһылаах. Баһам. Буолна эбитти. Шанс суох эбит. Оттон итини буолаами маннык тиһаныбыт. Бу чахчы бу киһиэхэ наада эбит диэбит киһиэхэ тиийэн кэлэр. Отондук буолла дии. Эн ол бонус ылаары диэн уппаккын була. Эпикке диэри. Аха, ону били фортуналаах киһи хотор. Аны хас сыраай атын дьоннор хотоллор. Холобура бу кыһыҥҥы розыгрышпытын Чымайкаттан олорор, Чымайкаҕа олорор пасекпыт хоппута. Барабан эргитэҕит диэбит курдук. Барабан эргитэбит. Һэ? Ону булаана, то блин, кумааҕыбыт сыаната үрдээтэ ол иһин ол иһин купоннарбыт электроннайдар. Ону дьоммут наһаа үчүгэй өйдөөтүлэр, ону электроннай буоларын, ону кинилэргэ маннык бу эн купонуҥ нүөмэрэ диэн суруйан биэрэбит, ону били барыта маннык таблицаҕа киллэрэ сылдьабыт, ону нэдиэлэ ахсын таһаараммыт маннык кырыйыахтаахпыт. Оччо барабааҥҥа киирэр. Да барабааны быһа эфиргеген оҥорор. Эфирга, прямой эфирга, то блин ВКонтакте прямой эфирга буолара буолуо. Оттон хайыҥҥа диэри Инстаграм еще бу Инстаграмҥа эмиэ ыытыахпыт диэханыбын. Ото уонна ти араһана тэрээһиннэри ыытабыт. Билигин ото били арый чаҕаны пандемиябыт игин ачаабыт курдук, ол иһин били аайах киһилээх тэрээһиннэри ыытаары олоробут. Муус устар бастакы күнүгэр Бриллиантовый возраст диэн клубтаахпыт. Бу клубка былаан аҕаһаастаах дьоннорбут кэлээччилэр, кинилэргэ анааммыт сааһы көрсөрбүт диэммит тэрээһин ытаары олоробут. Ону үһүрбэччэ киһи уруттарда. Ону кинилэргэ анаан Леди Весна диэн конкурс буолуохтаах, Өркөн өй диэн оонньуу оҥоруохтаахпыт, онно сиһилии, ирэ-хоро кэпсэтии, фуршет тэрийиэхтээхпит. Оннуттан ити оскуолабытын успешный дьонубут оскуолаларын эмиэ ол чэчитинэн эмиэ араһаны тэрээһиннэри ыытыахпыт диэн былаанныыбыт. Ити баар плюшкаларбыт. Чэ бу дьоннор кэлэллэр, онтон улахан компаниялар төһө кэлэллэрий? Кэлэллэр. Ааттатылаххын өптө? Конфиденциальный хаос буола диһаныыбын. Оттон эрээри Сахабы сиригэр баар урбаанньыттар элбэхтик кыттаһааччылар, кэлээччилэр. Антон. Холоро бу блогу көрөннөр эһиэхэ кэлиэхтэрэ дии. Аны бу блогу көрөн кэллибит диэн диэхтэрэ дии баар. Ону мин блогпун көрөн кэлбит дьоҥҥо эһиги туох эмит эбии плюшка оҥороҕут эбэтэр скидка да туох да Плюшка токуйдуохпут. Токо тугу токуйдурум пока маннык бу диэн этэр кыаҕым суох. Эрээри хас онус киһи ахсын финансовый курска доступ бериэҕим. Оната? Ото били эйин көрөхтөрө ди. Ону хас онус киһи ахсын, онус киһи кэлиэ ди. Онус он бияҕа олоруппут буоллаа ди. Ол хас онус киһи ахсын биһи кинилэргэ финансовый курска бэлэх унукпут сертификат. Аа, биликки тыһыынчалааҕа ди. Красавчик. Реклама чааһыгар, продвижение чааһыгар төһө күүстээх үлэ барарый? Аа, оттон ти реклама чааһыгар билигин олох үтэн хаалар кыахпыт суоха, бүттэхпинэ дьоннорбут айманаллар. Ол иһин наар НВК-ҕа таххабыт, наар ити республиканы хабар СМИ-ларга таххаатыбыт. Кыым хаһыат буоллун, Тэтим радио буоллун, НВК буоллун. Бу Ютубка хаҥа тахханар эбит. Аха. Оттон онно ти соцсетиларбытын эмиэ чүйдүк тарҕата сатыыбыт. WhatsApp ситимэ наһаа үчүгэй үлэлиир. Олох WhatsApp-ка көрбүт дьоннор тутаны тутатаны үүрэн кэлиэхтэрин сөп курдук. Уонна ити улууска баар хаһыаттары эмиэ хаба сатыыбыт. Ото уонна этэрбэс радиота үчүгэйдик үлэлиир. Отон кэнэҕэскэ өссө туох былааннардааххыт ити реклама өттүгэр? Хайдах көрөҕүтүй? Маннык олох кэмэ уларыйан иһэр буолла. Уларыйан иһэр. Отон ол олох кэмин батыһан баран иһэр буоллахпыт. Отон ити барыта ыйдааҥы медиа план курдук оҥоһуллар, онно сметата киирэр, онно хас биирдии рекламаҕа бараммыт харчыбыт эргиллэн кэлиэхтээх диэн ото кыһаллар буоллахпыт дии. Уонна бу маннык кэмҥэ үтэн хааллахпытына дьоннорбут айманыахтара. Ол иһин үтэн хаалар кыахпыт суох, ол иһин хайдах баарбыт курдук бара турабыт. Умнаһы сөппүн дии. Ыһыахха туох тэрээһиннэри оҥорооччугут? Аа, ыһыахха диэ. Ото ыһыахха диэ улахан розыгрыш буолуоҕа. Уонна оттон түһүлгэҕэ таххаммыт арааһа түһүлгэҕэ тиийэрбит буолуо уонна түһүлгэҕэ киирэн иһэр дьоннорго босхо уу тарҕатааччыбыт. Онто бу үчүбайтык Ольга Петровна түргэн тарҕан байтык кэпсэттибит. Барытын үчүбайтык киһитэлигини даҕаны барытын кэпсээн кэбистэ. Махтал ыалдьыттаабыккар уонна сүбэ-ама диэн тугу сүбэлиэн этэй бу көрөөччүлэргэ хахайран олохтоохторугар? Оттон Сахабыт сирэ хас биирдии билигин бу биһиги бу биһиги көлүөнэ дьон илиибитигэр баар диэн саныыбын. Ол аата булааны хас биирдии бу биһиги курдук хаастаах дьоннор биһигиттэн арыый аҕа дьоннортон үөрэнэммит Сахабыт сирин экономикатын таһаарарга кыһаллыахтаахпыт дии саныыбын. Онно бу билигин арааһынай сонуннар бааллар, ону баһаалыста бу сонуннары көрүмэҥ. Бу сонуннартан киһи уйулҕата ыһыллар, киһи уйулҕата ыһыллынна даҕаны кини депрессиялаан хаалыан сөп, онтон тугу да гыныан баҕарыан уоҕун сөп, оччоҕуна хас биирдии киһи уйулҕата дьанна даҕаны чыста бара охтон түһүөхпүт домино курдук. Онно оннук буолумуоххайын диэн этиэм этэ. Уонна үчүгэйи сырдыгы эрэ санааҥ, баҕа санааҕытын толоруҥ уонна хас биирдии киһи баҕа санаата туоллаҕына кини дьоло онтон үксүүр. Мин дьоммор үөрүүнү бэлэхтэ, кэлэр күн мичээринэн түмүктэ. Елена Дмитриевна, эһиги аргыс кредититигэр үчээччи буоларгыт быһыытынан урбаанньыттары кытта хайдах үлэлиигитий? Аха. Биһиги бастаан саҕаланарбытыгар улахан сыалбыт именно урбаанньыктарга көмө диэн этэ. Ол иһин Центр финансового содействия диэн ааттаахпыт сөп. Аны финансовое содействие диэн ол аата харчынан эрэ буолбакка сүбэннэн, аманнан көмөлөһүү диэн. Ол иһин биһиги кооперативпыт иһигэр элбэх тэрээһин буолар. Именно урбаанньыктарга диэн бизнес-тренердары аҕалааччыбыт. Өссө маннык улахан мероприятиялары эмиэ хомуйабыт. Сыттыонтан тахса бырыһыан биэрэр били туохпут займыт это барыта бизнес сыалыгар диэн бэриллэр. Аргыс кредиты кытта үлэлэһэрбит буолунай. Олох чугас табаарыстарбыт, доҕотторбут Лена Дмитриевналыын билсэбит, Ольга Петровналыын бэккэ билсэбит, вообще доҕоттор буоламмыт бэккэ бииргэ үлэлэһэбит. Уонна күнү эттэххинэ алгыс кредит биһиэхэ этэххин көмөлөһөр, элбэх проектарга туһалаата. Уонна хачыга туора ыкса буоллааны түргэн кэпсэтэн баран вопростар түргэн быһаараллар. Ол иһин аргыстаргыта үлэлиир наһаа үчүгэй. Аргыстаргыта чону эһиги эрдэ үлэһэн хаалаабыккыт да? Да, урут да, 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 куруук кэллэҕин аайы кулуппутугар ыҥырабыт. Аны куруук көссөр, биһиги ити куорат олохтоохторун кытта көрсөөччү, уонна прямой эфирдары оҥорсооччубут, иҥин, короче, кини эрэ буотах, онно элбэх бизнес-тренердары ыҥыра сылдьыбыппыт. Как вы узнали об Аргыс кредит? Я Татьяна Тымырова, основатель сети кондитерской «Сладкие мечты». И с 2014 года, когда создалась компания «Аргыс Кредит», я узнала об этой компании. И, конечно же, в первую очередь, как бизнесмен, как многодетная мама, как человек, который думает о своем будущем, о будущих своих детей, я искала ту компанию, которая надежно сохранит и приумножит мои сбережения. И как раз-таки Аргыс Кредит – это та компания надежная, у которой работает команда профессионалов. Они как раз ответили на все мои вопросы. И я, как вкладчик, как пайщик, за время работы с компанией Аргыс Кредит убедилась, что действительно можно сохранить и приумножить средства в безопасном, скажем, состоянии или окружении. Да? И, конечно же, думая о будущем, нужно всегда заботиться о тех условиях, которые нам предоставляют те или иные кооперативы. Урбаанньык бэйэтин дьыалатын үчүгэйдик бэрээдэктэннэҕинэн элбэх харчыны өлөрөн, элбэх киһиэхэ көмөлөһүөн сөп дии саныыбын. Уонна налог иҥин киирэрэ элбиир буоллаҕа дии. Да. Мы гордимся тем, что мы здесь живем и работаем. Давайте похлопаем. Собственность какая-то, да? Кэлэр күн мичээринэн түмүктэ Хастарга сыл астын Бар буолун сыластын Ханната буоларбын Ахтым мен алласпын Иракта бардарбын Санан ырыаларбын Өрүү атты барбар Мин ыллыр ырыаларым Ырыа мин кынатым курдук Күммүн арылыр кустук Тапталбын күһүрдэр олустук Ол эрэн билиҥҥи кэм устук Ырыа мин кынатым курдук Күммүн арылыр кустук Тапталбын күһүрдэр олустук Ол эрэн билиҥҥи кэм устук Саҥа күҥҥэ саҥаны бар дьоммор эһиэхэ бэлэхтэн үөрдэбин Кэрэниэрэ түстэн куйаар ситиминэн тиэрдэбин Биирдэ кэлбит олохпор үтүөҕэ угуйабын Тэрийээччилэргэ уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Спасибо большое, дорогие друзья! Аргыс кредит хамаандатыгар дьиҥинэн ити эһи хамаанда дьакай түмсүбүт түмсэр хамаанда бэйэтэ өйүүр хамаанда ол инникитин наһаа көрөҕүт ол иһин эйиэхэ дьолу оргуну уонна улахан ситиһиилэри инникитин барыта үчүгэй буоллун. Үлэһиттэргэ үчүгэй доруобуйаны уонна олохторугар оҕолорго үчүгэйдик өттүннэ үөрэнниннэр уонна ити курдук үлэлэрэ-хамнастара өссө үрдээн дьон-сэргэ сөбүлээн сылдьаллар билигин манна куруук тоннук кэпсэтээччилэр даҕаны. Табары үчүгэй баҕарабын уонна үйэттэн үргүйбэтин, аллааттан үргүйбэтин, доруобай буоллуннар. Биһиги дьиэ кэргэн Аргыс кредиккэ итэҕэйэбит, бары семьяннан бу өҥөннөн туһанабыт, ол иһин эһигини эмиэ кэлиэхтэрэ диэн ыҥырабын. Баҕарыам этэ куруук сыалгытыгар иннин диэки бара тураргытыгар.